Пицундатәи ауахәамаҿы имҩаԥысыз агәыҳалалратә концерт аҟны аклассикатә музыка нарыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз аоператә шәаҳәаҩцәеи амузыкантцәеи. Урҭ ирзыӡырҩырц еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәылаҿ зыԥсшьара мшқәа зхызгогьы. Дара зегьы азҿлымҳара аҭан збаҩхатәра ҳараку ашәаҳәаҩцәа ирзыӡырҩуан. Есышықәса ишаԥу еиԥш, сынтәагьы имҩаԥгаз аконцерт аҟны еизгаз аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәразы агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит. 2014 шықәса раахыс инеиԥынкылан есышықәса имҩаԥысуа ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны еизгаз 1 318 325 мааҭ ирыбзоураны ргәабзиара еиҭашьақәдыргылартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан еиуеиԥшым ачымазарақәа змаз ахәыҷқәа. Егьырҭ ашықәсқәа рзы еизгаз аԥара агәыҳалалратә концерт аҿы хҩык ахәыҷқәа ачымазара змаз ацхыраара рынаҭеит. Сынтәагьы ҳгәыӷуеит аконцерт ацәыргақәҵеи еизнаго аԥара ахәыҷқәа ачымазара змоу ацхыраара ду рынаҭап ҳәа. Иазгәаҭатәуп аконцерт иалагаанӡа ауахәама ашҭаҿы ишеиҿкааз агәыҳалалратә цәыргақәҵа. Уа ицәыргаз аахәаны аԥаратә лагала ҟарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман агәаҳәара змаз зегьы. Есышықәса ари ацәыргақәҵа адгылара азҭо рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Сынтәа иара иалахәын агалереиа «Шьазина», аилахәыра «Абрыскьыл», Мариа Ԥлиа лстудиа аҟынтә ахәыҷқәа рҭыхымҭақәа уҳәа убас егьырҭгьы. Ишыжәбо еиԥш, ара Пицунда ауахәаматә атерриториа аҟны имҩаԥысуеит ацәыргақәҵа ҳара ҳпартниорцәа иҳарҭаз рпродукциа, уи еизнаго аԥара рызегьы иҳашьҭоит агәыҳалалратә фонд ахь. Ари асоциалтә проект аиҿкаара алыршахеит амобилтә еимадара «Аҟәафон» иҟанаҵаз ацхыраарала. Уи ахаҭарнакцәа изларҳәаз ала, дара хықәкы хадас ирымоуп ҳтәылаҿы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалра зцу апроектқәа рхаҵгылара. Ишәдыруа еиԥш, аилахәыра «Аҟәафон» еснагь иадгылоуп агәыҳалалратә проектқәа, агәыҳалалра ахьаарԥшу. Ҳара ҳзы иҵасхеит есышықәса абри апроект ҳадгыларатәы. Даараӡа акыр аҵанакуеит агәыҳалалра ахьаарԥшу апроектқәа рыдгылара. Избанзар, Аԥсны ирацәоуп ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа. Ари агәыҳалалратә проект аиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит ҳаԥхьаҟагьы уи амҽхак аҽарҭбаап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.